Aññí yiánttu diyán kilip diyé. Yá Busidongor Obbaingor Uwaring hoóde Uwaringor mabola. Busidongor Obbaingor mazé fumeli asé de, fumeli dhaka dhaki eriya. Yián ekkán Uwaringor mabola. Te aññí hono kessú gorí faijjum de yián, onorá hono kessú gorí faribá de no. Walekin nizor gá nize eggúa sinta gorí so, añárar ARSA ye hoddúr gorí faijjé, toi Mog bagi hoddúr gorí farer. Yiánolla bóli ekkán message. ARSA 2017 lóti e foijjonto ARSA re añárar baf óite, añárar maa óite, añárar bái boin óite, añárar raijja faijja óite, añára bicí ki gorí, support gorí baade yó añárar báifut báziyain, báiyain añára ARSA r mazé ehón laccí diri asé. Aijja foijjonto asé. Tónor fore yó aññí ekkán message diyum, message án amá honó uggúa bái naraz no óiban. Añára ARSA re 2017 lóti e foijjonto añára bálobací baade yó, añára support gorí baade yó, añárar maa boinain keéne loi zaigói farer. Ekkán sinta gorí saibálla hotá diddi. Yián onorá zaga ba zaga share goró. Toi 2017 lóti añárar ARSA ye ki gorí faijjé yián onorá sinta gorí so. Mog bagi ókkol 2017 or fore aiccé de ítara. Yar fore ítara hoddúr kamiyab gorí farer so. Onor decóttu Mogor maiyafuain ARSA ye loi giyé goi, en hoiyóre honókkan record aiccé né? No. Ar honó maiyafuaindóre muddí mu zulum goijjé né honó yián asé né? Yiáno nái. No táki baade yó aññí ARSA r báiyaindóre ekkán message diyum. Añár baf ókkol, añárar murubbi ókkol, añárar supporter ókkol, añárar zan hoilé ki ar ki sóiyi. Añára zeddúr fari, áte thénge zeddúr fari, eddúr support gorí giyé zaiyum. Hás gorí aññí yián ARSA r supporter ókkolóre, yián ARSA r committee ókkolóre, ARSA r group ókkolóre e message án diyum. Alhamdulillah. Honnán buli óile, honnán buli óile onorá gom gorí sinta gorí so. Aijja farattú Mogor fuainde maiyafuain loi zai ki kiyólla farer? Añárar ARSA r supporter ókkol, ARSA r committee ókkol, ARSA r group ókkol, ARSA r commander ókkol beggún iín no fúne. Iín no fúnai no faribó, fúna foribó. Ítarattú yó eddúr power asé de, Mog bagi gorí fare de, yáttu aró power añárar ARSA r committee ókkolóttu, ARSA r group ókkolóttu, ARSA r party ókkolóttu, iín ek ek ham iín ókkolór ki gorá foribó, somadan gorá foribó. Iín ARSA r ziín niki añárar committee ókkol asé, supporter ókkol asé, ARSA r añárar mujahid party ókkol asé, ítarattú iín ki gorá foribó? Iín han buli loi foribó. Mogode erime ókkol decóttu tinnúa tinnúa juan maiyafua loi giyé de, añárar decóttu, aññí zani de, aññí siní de fara iín edde aññí ani di diye. ARSA r zibá niki jamaat asé, ARSA r jamaatottu hotá iín tuwai tuwai loi foribó group or mazé. Group ottu tani tani ani fúna foribó. 2017 foijjonto, e foijjonto añárar hal hoddúr óiye. Añárar omramu, añárar thúthamu, añárar naki sabuthar, añárar ekkán honókkán oton, añárar ekkán dec, añárar ekkán gram, añárar ekkán fara, hon zagattú añára loi faijjí. Añára zodi endilla cong gorí gorí táki dói tákile, endilla zodi añára zodi no fúnoma fúniyóre, no fúnoman gorí zodi táki dói tákile, añárar maa boin sárme óite hondilla gorí loi zaibó só. Hon farattú Mogor maiyafuain aníyore, góttu nela liyaiyóre baf mai ada, atthá adama goríyore aníyore, hon zagattú hon maiyafua ainné de yián honó social media mazé neeli aiccé né? ARSA ók, Mog bagi ók, tará ainné de hono asé né? Aijja añára musolmanor maiyafuain ín neelai ainné hoilé, ar hobarottú hozonottú neelai aníbo, aró iyattú dabol dabol neelai aibó de. Iín zodi añára ziín niki ARSA-r komiti ókkol asé, ARSA-r sapotar ókkol asé, ARSA-r jamaat ókkol asé, ítarattú tuwai iín hanot loi foribó. Loi zodi no fare de óile, iyattú dabol gorí añárar maa boinaindóre rasta rasta zena goríbo no né. Ítara musolman maiyafuain tin zone loi giyé de. Ítara ki átiyar dóri zanibo? Ítara ki Mog hotá zanibo? Mogor fuainde aiyaci goríbolla maiyafuain loi giyé de no né. Iín zodi honókkan zodi suwala sali no óile, iíne zodi honókkan zodi fain no óile, ar maa boinain ar hoçé rakíbo? Hon farattú rakíbo? E hotá yiánolla hoitó saiyum, ítara bana ítarare bebohár goríbolla loi giyé de. Mogor fuainde musolmanor maiyafuain, lacci musolmanor maiyafuain iínoré bebohár goríbolla, zena goríbolla loi giyé de. Iín añárar ARSA-r báintu hanor mazé iín gola foribó. Tuáñra tó tinnúa maiyafua loi gila goi. Añára tuáñrare ki goijjí? Eén hoiyóre ítarattú ki gorí za foribó? Zodi depart goré de ói tákile, hámaka ítarare ki za foribó? Action loi za foribó. Action zodi no loi de ói tákile, ar farattú háñt zon, ar farattú 10 zon, ar farattú 12 zon loi zaibó. Añárar ham endilla no tó. Añárar ham endilla no, añára sur gorí sur gorí zaiyóre tarare mariyum. Añára rait dine tuli mura tákiyum. Añárar maa boinain ki ói zaiboi? Aró endilla ehón so, 8, 10 lak foijjonto, 15 lak, 20 lak foijjonto Bangladecor mazé zaiyóre boi táki goi de ítara 10,000-or mazé 10 zon ARSA-r mazé aiccé de. Ar gín óile maa bafe no de, na Malaysia durai diye, Saudi Arab durai der, Dubai durai der, Pakistan durai der, India durai der, beggúa durai der de. Ehón ziín niki añárar gorónor bútore báiyain asé, sáti báiyain, iíne tó hani, tó hani, hanor mazé gola foribó. Hani iín hanot zodi no gola de ói tákile, ítara aró ek farattú 10 zon, 15 zon, 20 zon maiyafuain loi zaiyóre, háñke goríbolla neelai loi zaibó goi. Ítarare añára keéngorí action loiyum hotá yián hoilé yián no óibo. Ítarare añára fighting keéngorí goijjum, añára action keéngorí loiyum. Eén hoói zodi tákot ói tákileyó, íba honó depart gorá no, íba honó group gorá no, íba honó party gorá no, íba honó mujahed no. Action de hámaka luwa foribó, zodi action no lode ói tákile añárar maa boinain fottí farattú farattú endilla zena goríbolla loi zaibó goi. Hotá yián hoitó saidde. Aijja ze manúic zikká dai goi, ze manúic ziyót haça háiye, ze manúic ziyót mori giyé goi, íin honó action nai. Action lowa foribó, hontú añára tuáñrattú lowa foribó. Añára tuáñrattú aró baade yó, ziín niki añárar ARSA-r, zibá niki commandership, zibá niki añárar Háfez Ataullah sáb baade, yar baade goijjé. Ítarattú hanor mazé hotá iín loiyóre hámaka tarare endilla gorí dehá foribó. Toi tará dhorai zaibó de Moge. Endilla honódine no dhoraibó. Añára uánttu sair zon mariyum, uánttu 10 zon mariyum, uánttu 13 zon mariyum. Na añára fara ekkánot honó ekkán thair thair goijjé de nai. Fara ekkánot zaiyóre honó añára loica goijjé de nai, maijjé de nai. Eén hoiyóre zodi añára cong gorí táki de ói tákile, añára eén gorí zodi nizam mari táki de ói tákile, añárar maa boinain aró fottí farattú hozon hozon loi zaibó so, loi zaibó so. Meherbani gorí hotá yián hoitó saiyum, añára zibá niki añárar ARSA supporter zibá asé, ARSA zibá niki jamaat zibá asé, hámaka mabala iínore hámaka tuwai loon sa. No lode ói tákile añára Allahu alom, onora Allaré zuwab di farile, onora no loiyó. Zodi loi no faro de nai. Bonor bage dóre ora átiyarore, onora tuáñra ziín niki átiyar ókkol asé, Bormar honó departmente átiyar iín dóri no fare. Allaye ítarattú aró onorare ki diye, kómota ókkol diye, cókticali ókkol Allah taala onorar átot di raikké. Añára zodi aijja yián no goille, añára haçi félai diye action loi no faille, mari félai diye action loi no faille, Bangladec giyé goi de ítarar action loi no faille, añára faraye zodi honókkan dohól gorí no faille, añárar maa boinainore zodi rape goitto, muddimi goitto, zena goitto loi zargoi de ói tákile, yiánor mazé añára honókkan zodi no gorí de ói tákile, añárar fara dóngco gorí félaibo, fara fura de félaibo, añárar endilla óibo, eén hoi zodi onora zodi e halotot táko de ói tákile, cótor mazé añctzon añctzon, 40-or uore maiyafuain zena goitto loi zaibó goi. Hotá yián hoitó saidde. Endilla gorí difend no gorí zodi, endilla zuddó jihad no gorí, iínor zodi bodola no loi táki dói tákile, hondilla hálot óibo de yián onorá sinta gorí só. Ful zimma asé onoráttu, iínor ki goríbar, iínor ekcon loibar. Na maa morok, na baf morok, na zobin zouk, na sompotti zouk, hotá iín asé aní faribó to. Itará honóde kúci giyé de no to. Te hás gorí onoráre hoiyúm, añárar murubbi ókkol, guruf or sáte murubbi ókkol asé, itará yiáno sinta gorí saiban. Añára ziín niki ARSA sapotar gorí, itará yiáno sinta gorí saiban. Añára zibá niki ARSA jamat asé, onorá yó sinta gorí saiban. Sár moite añárar muúntu aró 6 mac óite óite añárar hálot hondilla ói zaibo de yián. Te añára zodi e moto zodi maa boin zodi zena gorí, zena goitté kore kuçe laci loi zargói dói tákile, yián to añára zodi engori sai táki dói tákile, te añárar maa boin asé de iíne dóli zaibó goi. Añára ar ki gorí faijjum? Na añára ki Arkan loi faijjum? Naki añára Arkanir bola ói faijjum? Naki añára Ruáingar añára namot zai faijjum? Hone hone gorí dibo, hon decóttu goríbo, añára tiya diyum, onorá goríban, e hoóñtte yián Arkanir yián loiyóre hoóñtte añára Ruáinga buli hoiyóre añára sapot goijjum de. Ekkán asé, ekcon ek ek zagar ek ek hamor ekcon ekkán ekkán lowa foribó. Te baade taráttu funor mazé lagibó. Añí koi cóñço manúic, buijjó né, añí buzí hoilé hoir, no buzí hoilé hoir, añáttu dhoóñr dhoóñr murubbi ókkol asó, siyasotdar ókkol asó, elómdar ókkol asó, onorá sárme muúntu 6 mac, 1 bosór, 2 bosór, 5 bosór, muúntu 6 macor bútore añárar maa boine cótkara 40 zon, 40 zon Moge loiyóre zena goríbo de. Yián onorá sinta gorí saiyóre, yiáne ki goríban? Onorá faisala gorí diban buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bul ói tákile maf gorí diban.